Reaksi Abang El seketika langsung menjadi sorotan seluruh tamu undangan saat melihat ayahnya, yakni Rizky Billar, menangis di acara ulang tahun. Bayi tampan bernama lengkap Lesar Al-Fatih Billar tersebut langsung menatap tajam ayahnya ketika sang ayah mengusap air mata di depan Ustadz Kasif Hir dan tamu undangan. Momen ini langsung mencuri perhatian awak media yang meliput dan tamu undangan yang hadir dalam acara tersebut. Terlihat bayi yang dikenal dengan nama BBL itu seakan tak sanggup melihat papanya menangis, hingga dirinya ikut bersedih dan menangis dalam gendongan bundanya, Lesti Kejora. Beragam komentar pun turut membanjiri salah satu akun Instagram yang mengunggah ulang kejadian tersebut. Banyak dari netizen yang mengaku terharu dengan reaksi BBL. Anak soleh tahu banget kalau papanya lagi bersedih, dia pun ikut bersedih, ucap salah satu netizen. Reaksi Abang El itu menggambarkan bahwa bayi sekecil dia tak mau jika melihat papanya menangis. Abang El pun juga ikut mewek, sambung netizen lain. Momen penuh haru itu terekam saat Ustadz Kasif Hir memberikan nasihat dan doa di acara ulang tahun Rizky Billar yang ke-27 tahun. Tak tahu kenapa saat Ustadz tersebut membacakan doa, tiba-tiba saja Rizky Billar langsung berlinang air mata hingga membasahi kedua pipinya. Lesti dan deretan sahabat artis yang hadir dan menyaksikan momen itu juga ikut hening dan terharu dengan tangisan Rizky Billar. Lesti yang berada di belakang Rizky Billar langsung memeluk erat suaminya itu setelah Ustadz Kasif Hir selesai membacakan doa. Acara ulang tahun Rizky Billar yang digelar beberapa saat yang lalu, tepatnya Jumat malam 14 Juli 2022, sontak saja langsung menjadi buah bibir masyarakat luas saat ini. Bagaimana tidak? Banyak dari warganet yang tak menyangka jika pasangan yang dikenal dengan nama Lesnar itu akan menggelar acara ulang tahun Rizky Billar semewah dan semeriah ini. Acara yang disiarkan live di kanal YouTube Lesnar Entertainment tersebut juga dihadiri oleh sederet artis, penyanyi, dan pengusaha top tanah air seperti Rudy Salim, Zidane, Afgan, Fildan, Haris, Adiski, Bu Siwi, Titi Kamal, dan masih banyak lagi artis dan penyanyi top lainnya. Tak main-main, acara tersebut digelar di salah satu hotel berbintang di Jakarta dengan pengawalan super ketat. Sampai-sampai beberapa tamu undangan dari kalangan para artis terpesona dengan kemewahan dan kemeriahan ulang tahun Rizky Billar tersebut.